Ka nhos juga na kunpanheru. Ora viva pessoal, ora viva, ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, uh, pa bo ki ainda ka inscrito, N ta convidau a subscreve. Hoje mais uma vez nu ta fala di. Mintira, pa mintira, pa mintira mi dja N kansa. Es final di simana, MC Tranka Fulha stevi na Ilha di Brava, undi ki aproveita pa e konxe estátua di Eugénio Tavares y e afirma ma gerason atual ka konxe Eugénio Tavares. Nhos txeka. Ok pessoal ya tranka de vídeo sta dentu djer brava é nos cabeça frio mo pomba mo piriquito dja mi nha xinta na lado do grande homi nho Eugénio Tavares kila é poku algen ki konxe pamo kes novu gerason li ka konxe nho Eugénio Tavares homi grandi mo piriquito mo pomba cabeça frio so ta relaxa. Bom, si Tranka Fulha konxe ou nou Eugénio Tavares, Che pa moi, ma pelu menu dja konxe istuata, N ta spera tanbe ma e konxe alguns versu, ou nou? Mas filismenti pa MC Tranka-Fulha e ka prisizu sabe versus di Eugénio Tavario ki é pa podu vistu pa Europa. Izatamenti, es artista kabuverdianu ki sa ta sukudi tudu parada li na Kabu Verdi, sta ku vistu prontu pa subi Europa. Y ki ta fazi es konfirmason djuntu ku MC Tranka-Fulha é artista Loreta. Y tanbe MC Tranka-Fulha dja poi es kartaz na se pájina undi ki ta anunsia ma partir di dia 6 e ta sta na txon europeia. Y bo ki sta pa la, Obi rekadu. Iai, tranka na beat dja sta li na ladu Big Lora, homi bon ki bale Txekanu mo ki nu sta N xinta na avion onti N bua N bati fogu Oji N sona sta dentu kapital Já já dentu Europa Un gaju oji sta kontenti na ladu bu manu Big É Lora. kela, N ben ofisialmenti pa konfirma nhos ma Tranka Fulha, vistu dja sai, e sa ta ben invadi Europa. No ta kumesa pa Purtugal, Pasa pa Fransa, Suísa, pur isu tudu matas kriolu nhos fika atentu pamo kau sa ta ben tremi, subi na vida djuntu ku ramedi, nhos kudadu. Ramedi, mo poba Ai ta ai ai! dja é nos! Parabéns nha manu, toma. Agora, dipôs des konfirmason, N ta pergunta-u, dja bu poi gostu na vídiu? Dja bu komenta? Si na nau, i si bu sta na Europa, fla, N ta sta la. Ok? Skreve na komentáriu pa bu da forsa pa es jóven ki sa ta faze di tudu pa realiza si sonhus. Ka simé? Nton, MC, one love. Pow!